Wuese nen Ter gadia doo, man i doo na fa u tsôron gbem sha wam. So ica yam cii, nyian ka a doo sha 29 hen shighe u gbilin ne, nyian tashan radio wase u Tiv Catholic Link. Nyian kpaa se va ne mkaanem ma dedoo, man imba wase na se mkaanem ma yô, ka Reverend Father Daniel Beba. Ase kegh nen ato u ungwan a na. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian Eklesia u tsan u Katoliko u eren adua u sha 29 u shighe u gbilin ken inyom i A. Se sugh Aôndo sha asev mbu hev, se sugh Aôndo sha iwer i uma, se sugh Aôndo sha ikuran i er mshughun u uma ase man a kur se hanma shighe cii ne. Se sugh Un sha mhôônom Nam ma a lu a mi sha a vese la. Kwase la mi a kaa a vese je, Ter, m mgbôghom a mhôônom ma zungwen kua mrumun sha mhôôn. Ter ka a tese se mhôônom Nam hanma shighe cii, shi ne se gbe ken kwaghbo, man se hide se ve sha ishigh Nam yô, a de se a akaabo ase. Ka kwagh la, tinen kwagh i adua wase u nyian ne, ka sha u den anmgbianev a akaabo ve, u den ior mbagenev a akaa a ve er se a doon ga yô. Ka kwagh la, kwaghôron u hiihii man ivangeli cii ngi ôron se kwagh sha mdoo u doo u se den mbagenev a akaabo ve yô. Kwaghôron u hiihii u se ungwa adua ken takerada u Ecclesiasticus la, u kaan a vese je, aluer or er se kwagh man se venda u den nan a mi, man se va er Aôndo isholibo man se za her Aôndo er a de se a mi yô, Aôndo je kpaa una fatyô u den se a akaabo ase ga, saa se kpaa se vande hiden u den mbagenev a akaabo ve. Ivangeli kpaa ngi ôron se ka kwagh môm tsô. I kaan a vese je er, shighe u or nan er se kwagh man se venda u den yô, se kpaa Aôndo una de se a kwaghbo wase ga, saa se kpaa se vande den anmgbianev a akaabo ve. Se nenge Peteru za hen Yesu nyian, a da pine un er: Tere, ka a cin a me je man anmgbian wam una erem kwaghbo man me de un a mi ne? A hide a pine Yesu er: Ka 7 ga? Yesu Kristu kaa er: Ei, ka 7 ga, kpa ka 77. 77 la ne vande fe ayenge yô, aluer u tôô 77 la la yô, u zua a de lu nyiin, man 40 gber sha mi. Ngun ne ka u tesen se ikyav er, hanma shighe cii yô, se lu a ishima i den anmgbianev a akaabo ve, se za teman check ne check er via a erem isholibo nyian ka kwa me shi ve se de anmgbian la a kwaghbo ga, kpa ve pe se kpaa, asema ase ma mgbôghom a mhôônom ma zungwen, asema ase ma mgbôghom a mhôônom ma mgbôghom a dooshima, nahan se fatyô u den mbagenev a akaabo ve. Nahan er Ter a mgbôghom a mhôônom ma zungwen sha a vese, ka a zungwen se mhôônom nahan, kpa pe se kpaa, se gba pe se mgbôghom a mhôônom ma zungwen sha anmgbianev mbagenev, kpa pe se nôngo tsung se de anmgbianev a akaabo ve. Ivangeli shon môm môm la se ungwa er kpan ugen, iyange i lu ter na a injô, man kpa una kimbi fatyô u kimbin ga, ter na de un a mi, kpa un duen yô, kpa u hiden ken ijime yô, a venda u den or ugen a injô i nan. Nahan er ter na yô, va ungwan kwagh la yô, a kôr un kpa a wa ken gaadi, a sar un kpa una kimbi injô la tsô tsô cii ve una due. Ivangeli ma se kuren kaan a vese je, kape se kpaa Aôndo Ter wase una er a vese je la, aluer se venda u den anmgbianev a akaabo ve yô. Anmgbianev av, sha hegen kpishi ior ka ve er se kwagh sha igyose. Ior ka ve vihi se ishima sha ape la. Shighe ugen yô, ve venda u zamber, shighe ugen yô, ve venda u nengen a ibyo ve. Nahan ishima ker nyion se. Shighe ugen yô, se kpaa se tar ve vanger, saa se kpaa se oryev, sha se kpaa se er ve kwagh u ve er se la. Kpa nyian Yesu u tesen se, u venden a vese, se yô, se de nôngon er saa se oryev ga, er ve i won ker Aôndo, se gba den tsô. Ortiv kpa kaa je er, de kera doon tar. Nahan or nana er u kwagh nan nan kpaa, kighir a ve hen ishima, tsô a cuku u Aôndo yô, u de nan, a cuku u Aôndo yô, u de anmgbian la a kwaghbo nan. Nahan we kpaa, u fatyô u zuan a ishô hen ishigh ki Aôndo, we kpaa u fatyô u zuan a mhôônom hen ishigh ki Aôndo, man mdoo u asorabo hen ishigh ki Aôndo ye. Aluer se ka se de anmgbianev a akaabo ve yô, se kpaa ka i peese se ken ishima, se kpaa ka se zua a bem ken ishima, se kpaa ka se zua a mem ken ishima yase. Man u eren kwagh ma u soo wer u zua ashighe a nan ga, shi u ôr wer u zua ashighe a anmgbian ne ga, man shighe ka u va nenge a nan ijiir shin wer u zua a nan hen gbenda yô, ka u keren gbenda u mo u hii ve mo u nenge a nan ga, u keren gbenda u mo u gom nahan mo u yem kpe genii. Nahan ican ka u tôô ken ishima, nyion ka u tôô ken ishima la kehe, nyion la tseegh kpa una va na u ior zua a angev ishima. Ka kwagh la i doo u pase kwagh la, u dugh kwagh la ken ishima you kera ci u zua a mem ken ishima, zua a bem ken ishima you ye. Se nenge yô, tsombor igen kpishi kera mba lamen a iyol a ve ga, shin tsombor igen kpishi er pav, kpa ka sha ci u mban u den ugen a kwaghbo la. Nahan anmgbian eren kwagh maa we u kôr a ve sha mi kpem, u venda we, we kpa u pase ga, we kpa soo u kimbi, shin we kpa soo u er la keng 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 keng. Kristu ngu kaan a we nyian er, we u gba den kwagh la tsô, we u de kwagh la akaa, we u de kwagh la ayem, nahan we kpa we u zua a bem ken ishima you. Nahan ci u se kpa, aluer Aôndo una sende Yesu, una er a vese er se kpa se vihi un ishima la yô, se kpa a wase se ga, a doo se ga, a kpe se iyol ga. Nahan se kpa se tesen anmgbianev mbagenev mhôônom ma Aôndo a tese se la, er se kpa se zua mhôônom hen Aôndo yô, kpa se kpa se due yô, se da pase mhôônom ma Aôndo mbala hen anmgbianev mbagenev. Shi i taver u den anmgbianev akaabo nahan kpaa, her Aôndo yô, kwagh hemban un mo ga. Se va her Aôndo, se sôn un er a na se grasia na la la, se kpa se ver ishima na la la, u den anmgbianev akaabo yô, Aôndo una wase se a grasia na la, se kpaa se fatyô u den anmgbianev akaabo ye. Ka kwagh la ki church yase i fa da ne, ken adua wase u fa da ne yô, se mba a sakramentu u pasen asorabo la, man sakramentu la ka u tesen se er Aôndo mgbegha mhôônom ma zungwen, man hanma shighe cii yô, tsahan se shin zer vese sha mlu u asorabo ase la ga, mlu u aeren ase la ga, kpa a mgbegha mhôônom ma zungwen a ka a zungwen se mhôônom hanma shighe cii. Shighe se gbe ken kwaghbo, man se za pase ipasen i Fada tsembelee a gba ishima sha mimi yô, Fada ka a ngu a tahav mbu den se a asorabo la sha ityough ki Aôndo. Nahan se zua a mem ken ishima, se zua a bem ken ishima, se zua a iveren, se zua a grasia ken ishima yase kpaa. Nahan nyian ne, Yesu ngu tesen se er se iv a mhôônom ma zungwen, se den anmgbianev akaabo ve, er se kpaa Aôndo a den se a akaabo ase nahan. Sha ci u nahan yô, se kpaa se zua a iveren, se zua a mzehemen, se zua a bem, se zua a dooshima, man se zua a mzehemen hanma kwagh u se lu keren cii yô, Aôndo una wase se, sha ci u ishima yase i iv a mhôônom ma zungwen, ishima yase i iv a dooshima, ishima yase i iv a bem yô. Nahan Ter una rumun yô, man a zem una veren iveren sha mkaanem ma Krisimasi ase, sha mkaanem man ma uma i tam Krisimasi ase, sha ci u se due yô, se fatyô u den mbagenev akaabo ve. Alaghga we u lu kwagh anyom kar kpishi, shin ayange kar ken ijime kpishi, u wa kwagh la ngu ken ishima, nyian ne, wea due adua yô, mo u nôngo tsung, mo u pase kwagh la man yem, mo u de anmgbian la a kwaghbo. Shin alaghga we u er or kwaghbo yô, we kpaa za nahan da sôn wer i doo a kwaghbo wou, i de kehen we iyol ga, i de nengen we wer alaghga a va soo ga, er we kpaa za nahan sôn anmgbian la, zamber anmgbian la a doo a kwaghbo wou, nahan we kpaa u zua a mem, we kpaa u zua a iveren, we kpaa u zua a bem, we kpaa u zua a mdoo u asorabo hen shighe ki Aôndo. Ter una rumun yô, a ver iveren sha mkaanem ma Krisimasi, ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Se sugh Fada Beba kpishi a mkaanem a vese hen adua u nyian ne. Venen se dedoo sha Lahadi u sha.